Hátíðarstemming var í Laugardalum í dag og höfðu stuðningsmenn beggja liða hitað vel upp frá því hádeginu áður en koma stóru stundinni klukkan 4. Ká átti harma að hefna en liðin voru að mætast í úrslitum annað ári í röð. Í fyrra vann Víkingur 3-1 sigur. Víkingar leituðu raunar síns fimmta bikartitils í röð en Ká aftur á móti síns fyrsta. Norðanmenn farið fjórum sinnum í úrslit en aldrei unnið. Rúmar 12 mínútur voru liðnar þegar Víkingar vildu fá vítaspyrnu og gleymdu sér í mótmælum. KFA-menn geystust upp í sókn og skyndilega var Viðar Örn Kjartansson einn gegn markmanni en Oliver Ekroth bjargaði á línu eftir að Viðar hafði leikið á Ingvar Jónsson. Á 37. mínútu fengu KFA-menn hotspyrnu sem Daniel Hafsteinsson tók og fann Ívar Örn Jónsson á fjærstönginni. Frá honum endaði boltinn í markinu við gríðarmikil fagnaðarlæti. Óljóst er hver skoraði markið, það var fyrst skráð á Ívar en virðist sem félagi hans Rodri hafi slengt fætið boltan í átt að marki og þaðan fór hann annað hvort af Viðari Erni eða Ekroth í netið. Hver sem skoraði var KFA með 1-0 forystu þegar hálfleiksflautið gall. Víkingar reyndu hvað þeir gátu eftir hlé en gekk illa að skapa sér færi gegn gríðarvel skipulögðum norðanmönnum sem léku við kvurt sinn fingur. Þegar leið á söfnuðu KFA menn svo spjöldum þeir stöðvuðu Víkinga í hvert sinn sem þeir gerðu sig líklega til skyndisóknar. Helgi Guðjónsson komst nærri því að jafna í uppbótartíma en ævintýraleg björgun Steinþórs Más Auðunssonar í marki KFA verður lengi í minnum höfð. Komna voru rúmar 8 mínútur yfir venjulegan leiktíma þegar Steinþór átti svo þetta rúmlega 70 metra langa spark fram. Ásgeir Sigurgeirsson komst í boltan, setti hann fyrir fætur Dags Inga Valssonar sem gull tryggði sigur KFA-manna og það ætlaði allt koll að keyra á vellinum. Í fimmta skipti tókst það hjá KFA, liði bikarmeistari Karla í fótbolta í fyrsta sinn. Mér líður ekkert eðlilega vel. Þetta er besta tilfinning sem ég á ævinni fengið. Og kannski eftir þessu, eftir að hann kom. Þetta er bara geðveikt. Stuðningur sem við fengum, spilamennskan, liðið, hvernig við stóðum okkur allir saman bara. Þetta er bara, ég í skýjum. Sára og svektu núna skilur en svo náttúrulega, veist, það hlaut að koma að því. Að við töpum. Þetta var skemmtilegur leikur og mörg vafatri og mikið læti og mikið passjón og KFA-menn bara mjög baráttuglaðir. Nota tæki fara óskaðar innlega til hamingju. Ég veit hversu stór stundið er fyrir þá. Þannig að þeir stóðu sig virkilega vel í dag. Ég lifi bara virkilega vel. Maður er hálf meir einhvern veginn. Æðislegu dagur og allt fólki sem kom hérna og einhvern veginn hvernig strákanir takluðu leikinn og þeir voru svo ótrúlega flottir. Ótrúlega stoltur og ánægður. Ég var hérna að bikarnum 2004. Ég upplifði þetta í fyrra. Ég var hérna með sárt enni. Við erum búin að leggja ekkert eðla hart á okkur. Við vissum þetta væri vel hægt. Við vorum búnir að vinna á einu sinni í sumar. Við höfum bara allir trú á þessu. Við vorum allir róið í sumar. Og þetta tókst og við erum loksins að uppskera hérna. Og ég er í skýjunum. Ég er svo stoltur að vera í KFA. Svo stoltur að vera Akureyringur, ég veit ekki hvernig að lýsa þessu öðruvísi.